umuntu wanondlebe olukhethekileyo nelijelo le-SABC umnumzana Mohamapelo uthi udlulisele kwikomiti yoluleko kazwelonke umbandela wokunqunyanyiswa kwakhe isithuba seminyaka emihlanu kumbutho wesizwe. Uthe noko akabona into inebatho ekusabeleni kwisicelo sokuba zimase inhlanganiso yamanini e-ANC nasekugayeleni inkxaso lombutho. They've made a determination that my membership is suspended for 5 years. That determination was done in our absence, in the absence of both ourselves and our representative on Tuesday. And our representative and ourselves, we had indicated to the DC that because of the absence of our rep, we will not be there. But they decided to make the decision. So we've taken a decision to appeal. And we hope that the National Disciplinary Committee can, as quickly as possible, call us so that ourselves and the DC of the province, we can sit and face each other. And the National Disciplinary Committee that must then make a final determination. Lenkokheli ityhole ikomiti ethutyana ekhokhela i-ANC emhlantshona ngongamfuni ngenxa zonke esithi sekumzuzu lapha kwigumgedle lokumnika uphumaphele kumbutho omkhulu. Uthe ngokomgaqo sekwe-ANC xa ubani efaka isibheno izinto zihlala ngokwesiqhelo ngoko ke yena uselilungu le-ANC. Umnumzana Mohamapelo uthi njengokufikile umde wokuba usosiba jikelele we-ANC umnumzana Elias Ace Magashule namanye amalungu athi gubu cala kuba ufikile umuntu wensuku ezingama-30 akanakugxansa ukuthi gubu cala ukamnumzana Magashule xa yena Magashule isazela sakhe simxelela ukuba umsulwa. If the SG knows that he has done nothing wrong, I will not support his step aside. If he knows that he has done something wrong himself, and he says, yes, I accept that I've done something wrong, yes, then he can step aside. Uhlabi khwela kumalungu e-ANC ukuba abe imbumba yamanyama asebenzise lithuba lokupatyalaka kwamaqela athi afana ne-DA ukuqhubela phambili.